Phooj ywg sawv daws, yog hnub no kuv tus kwv no yuav ib lub điện thoại los yog xov tooj los hais kom lawv nqa tuaj na, yog lub Realme C1 no na, yog lub Realme C1 no, yog cov no na. Tam no peb sawv daws yuav nthuav saib muaj dab tsi nyob hauv na. Tseem nguyên seal, cov no cov nguyên seal na. Cov no koj cia tev kiag thiaj tau mas. Cov no mas nguyên seal hlo na, tsis tau muab neeg kov tso li na. Cov no yog cov ntawv na, lawv xa tuaj ntawd. Tam no qheb hauv no na, saib nws muaj dab tsi nyob hauv. Ua, ib lub Realme. Muaj ib daim thaiv thaiv na. Daim no lawv hu ua ốp lưng no na, thaiv lub xov tooj kom txhob rau ncas na. Hauv no muaj xws li tus tas pas nkaug nkaug ntawd qhia yus siv xwb na, tsis muaj qab hau na. Qhov tseem ceeb mas yog lub no, muaj lub no, lub xam muaj ib lub thooj no, muaj ib daim thaiv no, box seal hlo mus hab xwb. Maiv dub txig zoo nkauj tshaj plaws lauj. Box daim ko mus hab. Ua, thwm qheb saib nws zoo cas na. Lub no tsuas tag li 2 triệu 1 na. 2 triệu 1 tsis paub yog hais nyiaj dollar yuav tag lawm hov ntau li. Sawv daws saib nws yog tài thọ na, cov no maiv no nws tài thọ na. Lub no thiab lub Oppo A3s thooj ib yam nkaus na. Nws cov tsis loj na. Nyiam tshaj plaws li, tam sim no tuaj txog ntawm tes lawm na. Zoo no na. Thiab tiếng Việt. No muaj dab tsi los? Kết nối wifi, bỏ qua. Yuav mus saib giao diện hauv máy seb nws zoo cas na. Cov no mas xab yeeb no mas rov qab nws kuj suav ntev ntev kawg, lawv suav ntev no na. Bắt đầu. Mus saib lub camera na, mus test camera ua ntej. Muab los saib saib nws puas ntxhiab na. Kuj tsis tshua ntxhiab pes tsawg, hais los nws kuj ntxhiab haum nkaus yaum hab ntag. No, yog lub camera trước no tes 13 pixel na, ho lub tom qab tes 8 pixel. Lấy nét. Ua, dub ncia no xwb na, zoo li tsis tshua zoo nkauj na. Lub tom qab no mas nws tsis ok na. Nqa mus taim nkees thwm teb seb puas zoo. Ob lub camera no ib yam nkaus tib si. Tam sim no yuav mus taim nkees na. Qhov no ces tos ib pliag tso na, qhov no ces tài khoản cá nhân lawm ces tos ib pliag tso na. Là Free Fire của ông. Tam no tải bộ game lawv hu ua Free Fire na. Chờ xem lub máy no puas yuav muaj zog rub tau. Lub máy no nto tas. Nws cấu hình thắt thử. Download los tso na. Tam no tab tom vau hauv bộ Free Fire tiam sis nws vau no na. Tos ib pliag nws vau txog hauv rau. Tam no tsawg tiam sis nws lub cấu hình no thất hauv. Dub dub no tsis pom na. Kuj tsis lab pes tsawg, kuj tsis daws pes tsawg na. Nws kuj siv tau thiab. Lub no lub Realme C1.